Guys, kali ini aku akan unboxing nih adalah apa ini ya? Namanya ini slime masak. Dimasak tadi keadaan masih cair. Dan ini ada makanya juga. Dan ini aku unboxing dua loh guys. Ini satunya warnanya seperti ini. Ini sudah tidak cair ya. Oke, sudah tidak cair. Kita taruh dan waktunya kita akan memasak. Oh ya, sebelumnya kan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe dulu ya. Jangan lupa lihat deskripsinya. Pertama-tama kalian masukin slime-nya dulu di ini nih. Kan dapat mangkuknya ini. Masukin aja guys. Tumpah-tumpah guys. Tolongin ya. Oke, kita sudah masuk cair sampai lengket tisu sudah. Oke, sekarang tunggu sampai 30 menit. Kalau 30 menit seperti ini, kalian cari wadah lain. Ini udah nggak cair nggak ya? Kita masukin deh ke wadah. Kita untuk mengetes ya. Ya udah tidak teman-teman. Iya enak sekali, tapi jadinya apa ya? Oh, jadinya cantik banget guys. Slime ini harusnya slime-nya metalik ya guys, cumanya di kamera tidak kelihatan. Padahal ini metalik banget. Ini juga metalik banget. Ini juga metalik banget ya guys, sama dia warnanya. Gak sengaja nih, padahal aku mesennya satunya tuh warna pink, satunya warna coklat, tapi datanya sama. Sama kan guys? Kita campurin. Jangan. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Jangan lupa lihat deskripsinya. Semoga Anda puas dengan channel ini.